Үтүө күнүнэн күндү Курбуһах нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Бүгүн биһиги коллекционер Протопопова Елизавета Ивановнаҕа кэлэн ыалдьыттыы олоробут. Ол курдук Елизавета Ивановна билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кини 25 сыл устата Курбуһах орто интернат школатыгар педагог-библиотекарынан үлэлээбитэ. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон Елизавета Ивановна араас интэриэһинэй дьарыктардаах. Ол курдук биир дьарыгынан кини тимэхтэри коллекциялыырын, чуораанчыктары коллекциялыырын, онтон да атыны элбэх туохтары араас оҥоһуктары мунньарынан дьарыктанар. Онтон билигин кини биһиэхэ бу хаһааҥҥыттан тимэх мунньан саҕалаабытын уонна бу чуораанчыктары эмиэ хаһааҥҥыттан мунньубутун биһиэхэ кылгастык билиһиннэриэҕэ. Эһиги болҕомтоҕутугар Елизавета Ивановна коллекциялара. Мин буоллаҕына бу тимэҕинэн дьарыгырбытым олох ыраатта эһэ. Билигин тыһыынча үс тыһыынча түс сүүсчэкэ баар манна. Аны манна ынырыктыы мунньар этим билигин тугу эрэ оһуобайы эрэ көрдөхпүнэ ылабын мээнэ атыласпаппын. Онтон мунньубутум 2 тыһыынча сылтан мунньабын. Ону бу бу курдук тохторго тиһэн иһэбин. Бу олох аныгы тимэхтэр бу холобура. Маны арааһынан бу думньам бу тимир тимэхтэр диэн. Уонна буоллаҕына бу суон игин тимэхтэр улахан улахан Диаметрдарынан улахаттар диye. Бу улахан баар холобура. Уонна буоллаҕына бу туох диэннэр уруккута платье киэнэ диэн билигин миэнэ платье тигиллибэттэр платье. Дьэ бу ис таҥас иҥин диэн курдук. Кыра тимэхтэр. Бу буоллаҕына наряднай платьеҕа иһин тигиллэр этэ урут былыр бүттэркэй тимэхтэр. Бу хаамай Киргиэлэй аҕаттан сылдьар тимэхтэр бабаһы олох күлү мааны тимэхтэр диир курдук. Холобура, аан бастакы тимэххин хаһан туох маннык санааттан уопсайынан мунньубуккунуй диэн? Мин баллаана Кытары интиригээбитим аҕай ити школаҕа оҕолорум хапыһын мишень мунньарыттан Бу бу маннык тигээһинин бу иилэрин Ульяна Порфирьевна биэрбитэ Миша кини. Онно бу тигэн тигэбит. Билигин була наһаа дьарыгырбаппын биирдэм этэ. Арый да интэриэһинэйи көрдөхпүнэ эрэ. Мунньабын диэбит курдук. Бу туһуччаллар. Онто холобура бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут игин диэн тимэхтэр бааллар дуу? Таҥас бүрүүһүннээҕин диэн баарбатта. Ата тимэҕи оҥорбоппун суох. Оҥорбоппун. Оҥорбоппун. Таҥас бүрүүһүннээхтэр бааллар. Өйдөнөн били таҥас өрүллүбүт. Иҥ курдук. Онтон ханнык быыстапкаларга кыттыбыккыный? Ата бу нэһилиэккэ буолар быыстапкаҕа барытыгар кыттар этим. Маны иһин идэ садьага наһаа тохтоботох иһин киһи кыайар буоллаа дии. Транспортировката диэбит курдук. Онтон Олох былыргы диэн суох. Онтон былыргы диэннэр бу бааллар балаах бу хоруктардаах тимир тимэхтэр. Холобура атын сиртэн игин төһө аҕалалларый тимэх мунньар диэннэр? Бу бу барыта бу дэриэбинэ иһиттэн диир курдук һэ. Атын сиртэн игин атын сиргэ бардахпына даҕаны тимэх атласпаппын. Оччо барыта бу олохтоох тимэхтэр диэн буолар буоллахтара. Оннук курдук. Интэриэһинэй баайда да маннык Көрөн сиргэ. Көрдөрө уонна маннык ыйыр тохта. Ыйыахха дөһө маннык. Сорохтор дьээбэлээччилэр бile тох диэн. Хата. Тимэхпит түстээнэ манна кэлэн бу көрдөөн ылыахпыт этиҥ диэбит. Ону тимэхтээхин да диэбит. Ону наһан тэриэргээтэхпинэ олох көрдөөн ылааччыбын дьоннортон биэрэллэр. Интэриэһинэй дьикидьик мунньар дьоҥҥо туох буолуо? Сонун тимэҕэ көрдөххүнэ оло ыарыы курдук буолан хаалар дии. Онон бэйэм биир тимэх Оттон олох күүскүнэн көдьөөн лааччыгын дуу? ылыах да киһибин дии. Бутун Наһаа үчүгэй кэмпиэт курдук көстөр. Бу Киргиэлэй аҕынан маҕаһыыҥҥа атланар тимэхтэр олох күндү тимэхт этилэр урут. Көрөн билигин маны биир тимэҕи көрдөрүөм этэ. Аныгыт Ото бу тимэх туһунан историятын иһин төһө ханьыгыный интэриэһиргиигин? Бу былаана этиэҕин билин. Аныгыт Короче, маны шуба тимэҕэ баар этэ биир. Ээ, ону булана Бэдиҥэҕэ школанан бараа диэбиккит онно хаарга сытар этэ саас. Ону миин ыл да ыл диэбиттэрэ. Онно шуба үөһэттэр тигиллэр тимэх. Ону ылбытым миэхэ даҕаны. Ити ити сибэкки курдук эмиэ тимэх да? Бу сибэкки курдук булана Айтаана Амосова биэрбитэ. Киниэхэ мин ручка биэрбитим, ол иһин бу кини миэхэ биэрбитэ. Сибэкки курдук бу тимэх ээ. Үчүгэйди оҕоҕо иһитигэр хаалта. Холобура бу мас тимэхтэр бааллар дии. Пластмасс баар, тимир баар. Сибэкки курдуктар. Ол таастаах тимэхтэригин бааллар эбит интэриэһинэй баай. Интэриэһинэй баайгар. Ити булуускаҕа Бу баар дии былыр туора хабынан бу свитером тимэҕит. Бу буланна таҥаһынан бүрүллүбүт тимэх. Бу эмиэ таҥас бүрү. Тимэх мунньар киһи наар дьон тимэҕин көрө сылдьар буоллаан Оннук аха. Хороккун көрөөччүбүн только тимэх наһаа элбэх хорокко. Ону барыта хайаҥлах. Буһан булахан Бу балары эбилүүм бу чыгаайбыты. Ону маннык мунньаҕын дьоно сразу билэҕин буһуох диэҥҥин чыгабайды. Ээ да? Оччо олох барытын хайдах тимэх баарын барытын билэҕин диэ. Аһа, маны көрөбүн дьэ уонна буһуох бу баар диэмин өйдүүбүн. Хос-хос суох диэ. Барыта маннык биирдии диэ. Интэриэһинэй баайбыт Холобура, манна наһаа элбэх маҥан тимэхтэр бааллар дии. Бомбаларым диэ. Баата араартаабытым барытын. Ээ, бэйэ-бэйэтигэр онно майгыннаспат. Майгыннаспаттар. Бу холобура балар эмиэ көмө. Мин барыта биир курдук көрөбүн дьэ холобура. Арай маннык көрдөхпүнэ барыта биир курдук. Оннук оннук хаамай азартаахтык мунньар кэммэр оннук итэһэп билигин наһаа оннук эккирэтиһэ муспаппын. Бүттэ. Онтон чуораанчыктаргын хаһааҥҥыттан Чуораанчыктары булана анаан муспаппын эһэ. Мин булана таҥханан тыаһым чуораан диэн. Хобо тыаһа диэн. Чуораанчык буолла диэн. Ол иһин интэриэһиргээммин бу мээнэ Ох, эккирэтиэн эмиэ муспаппын ону бу дьэ онно манна бардахтарына аҕалаллар бу подругалара миин. Уонна бэйэм анаан минээн наһаа элбэҕи ылбаппын. Сахалыылары ылаһатаатым буолан. Саамай ыраахтан кэлбит чуораанчык ханныгый? Бэрэ Таиланд киэнэ баар этэ. Ханна эрэ. Ити мин билигин тыаһатан көрбүтүм олох барыта атын-атын тыастаахтар эбит дии. Хрустальный дэнэр. Ити наһаа үчүгэй тыастаах. Значит, бу подруга Мотя аҕалбыта ини. Анапаттан малы. Дельфиннээх дии. Дельфиннэ. Аны Таиланд кэмээр этэ тахана барда. Турцияттан кэлбит быһыылаах. Турция барбата. Кискил ыытааччы, быраатым, Матрена онно-манна бардаҕалааччы, Бангкок диэн бу ханный? Таиланым бу кэлэ. Ол эмиэ турар Таиланд. Бу Таиланд кини. Таилаҥҥа бараа дьүт. Хас сылаахха бараа дьүккүн аа дьэ турар Таиланд. Салоннардаах. Хас сыллаах барабын? Хас Онтон чуораан мунньар дьоннор кытта манна хайыгыт дуу, сибээстэһэҕит дуу? Суох, кинилэргэ тиийдэхпинэ интэриэһиргээн көрөөччүбүн. Уонна наһаа атастаайаҥ. Миэнэ барыта биирдии дии. Хайдах атастаах. Ана хос-хос иҥ уола атастаахха. Бу, бу балана Черное море кини. Азовское. Черное море диэн ааттаах. Кини улахатын Бу туох Анапаа бараачыппыт улаана. Чуорааны коллекциялыыр дьоннор туох диэн ааттаналлар эбитэ буолла? Дии? Бу манна хаамай дьарыгырар Роза Петровна бар. Кинини наһаа элбэх ынырык үчүгдүк турараллар. Көрбүтүм тахсам. Бэт балааннаахха Крылова Мария Петровна, Винокурова Мария Петровна мунньар. Эмиэ дьоннор бөҕө аҕалаллар эбит араас дойдуга бардахтарына. Аҕында саха да иһэрин киһи мунньуон сөп. Саха иһэрин наһаа элбэҕэ куоракка. Олох буолнай. Разнай мунньуоххун сөп. Диир курдук. Туохтарынан игин буолуо дии, юбилейнай сылларынан игин тахсан иһэр буоллаа дии. Ити наһаа үчүгэй харыйа чуораанчык баар дии. Ити хантан кэлбитэй? Бэйэҥ? Бэйэм билбэппин. Ким эрэ аҕалбыта. Үчүгэй Оттон маннык мунньар ыарыы дуу или интэриэс? Интэриэс. Интэриэс диэн Хадра киһи дьарык хайыгына Хадыр маннык эккирэтиһэн туран мунньаҕын бу холобура тимэҕи оннук муспутум. Проштолох анаан олорон эрэ тигиэн хайаан баччаны тигэргэ наһар идэҕэ. Бу. Ону бу кэннигэр суруйааччыбын штукатын иин. Маны Онтон билигин наһаа маннык чаркырбап. Уоҕан буоллаана уолан динозаврдары мунньар этэ. Элбэх баайыта ону аны бэйэм мус диэбит муспаппыт. Ону Чурапчынаан иин илдьэ сылдьыбыттара ол уолан динозаврдар школалар. Кини бастаан бэйэтэ саҕалаатаҕа дии? Мин саҕалаатым. Эн бэйэн саҕалаатын. Онтон бэйэтэ кэпсиир этэ детсадка баран игин кэпсэтэр этэ. Кэпсээччи школаҕа Это кэнники ахсыстан мин уже надоел буолбут эһэ. Ынырык чүйдүм маннык сальто биэрэр диэн динозавр баар этэ. Ону идьэн кэпсээтэхпинэ олор онон алдьатыы кудаа оонньооччулар. Оччоҕуна интэриэс дьарык буоллаҕа дии. Онтон билигин кини хайаабат. Каамат. Ат дьарыга атын буоллаат интэриэһэ. Уларыйдаа дии. Онтон билигин холобура тугу эмит өссө мунньуоххун баҕараҕын дуу? Бу кинигэ мунньабын сахалыы. Ол сахалыы тугу эмиэ муспутун били. Бу барытын буспутум. Туома барда бар. Саха тылын быһаарылаах тылдьыта диэн. Ити хас сыллаахха таххалта? Туом 13 туома холобура. Оо, 13 Аны бу туха ити кинигэ ийэн аахтаххына, ону билбэтэххинэ тылларын сахалыы тыллар буолар диэбэккэ. Былыргы диир курдук. Наһаа наадалаах дьиэ тылдьыт диэн. 14 томнаах этэ, 13 томнаах. 15 томнаах. 15 том. Чүбай. Мин олуссаннар иҥин хайаччылар тыл көрөрүлэр иҥин. Урут булана бу маны мунньар этим били. Саха уһуйааччылара айымньылара. Переизданиенан таххыбыт кинигэлэрдэ. Онтон бу оҕолорго диэнин эмиэ мунньар этим. Оҕолорго диэни. Онтон бу урукку сахалыы кинигэлэр. Ону ол тугу муспутум холобура. Э уону билигин хаамай дьарыгырарым диэн тугуй бу курбуһахтар таһаарбыт кинигэлэр мунньаатыгын. Таҕыста даҕаны библиотекарь Муся эмиэ билэр. Кини хайан даҕаны урааччы эҥин. Манна үчүгэй баай кинигэни алгыстаах маны ылаһатыыбын Тыркалларын. Ити билигин балыыһалар киэнин ылбыт. Маннык. Ин элбээтэҕэ булуу дии. Элбээн аа. Бэйэтэ. Курбуһахтар даҕаны балачча кинигэни таһааттардылар быһыылаах. Кэнники. Тыркаларынан түбэстим да ылабын балары. Курдук. Ити Бурнашов Гаврил Васильевич кинигэтэ. Учууталбыт кинигэтэ. Баамай хамай-хамай үчүгэй кинигэ. Дорогой. Интернат школа почти историята барыта иннэ баар буолуохтаах. Үчүгэй. Учууталбыт Гаврил Васильевич бастыы таҕай бар. Күдү көрүтэр. Хамай астына кинигэ бу. Оны ити кылаастарынан билин таһараллар дии. Бэйэм сылларынан иин таһараллар дии. Олор иин ылаһатыыбын. Кини бу Лидия Семеновна уонна биһиги хайаабыппыт хамадаллар диэни. Онтон бу балан таайбыт биһи эһэбитин кытта бииргэ төрөөбүт Константин Окоемов туһунан бу Павел Павлович эдьиийэ Мария Павловна Томская таһааттарбыта. Ээ, бу буоллаҕына өтөхпүт өлөҥнөөх туһунан баанньа уруйбут. Өлөҥнөөхтөр дьэ. Баанньа уже хас үс кинигэлээх да? Кинигэтэ уонча буолуо буоллах. Ээ. Үс кинигэтэ. Бу кинигэ уруйбуттара эбит. Мин барытын ыла сатааччым. Олоҕум омооно диэн. Бу олох хоһоонунан уруйар ээ. Хоһоон курдук. Чыпчылай дии. Олла олордо уруйбутунан киирэн бар. Барыта хоһоон бу. Хоһоонунан олоҕун ис туһунан уруйар. Мин аахпытым үчүгэй. Бу уруйбута ааспатахтан диэн уонна бу андыһыттар диэн уолаҥҥа бэлэхтээбит. Ити андыһыттар диэн билбэт эбиппин. Уну киники таһат кинигэ бар этэ. Бу санаа үтүөнү түстүөхтээх диэн бу. Поэма курдук эмиэ хоһооннор. Просто олордоҕуна өйтө уруйан киирэн бар. Ханна да буоллар Бу буоллаҕына күн сырдыгын батыһа диэн олоҕун туһунан эмиэ. Поэма диэн уруктаах. Сэмэн аты модун. Барыта маннык. Кэпсээн курдук уруйбат. Хоһоонуна. Наантренеди. Бу кини таһаарбыт киһитин дьалабын бар. Атыылыырбын сиэнэ Николай Васильевич Амосов таһааттарбыт кини. Маны ынырык туһалаах барыта бааччы. Курбуһах историятын курдук короче. Сүтүк ааҕа дэлби. Өйдөөх байаҕына. Иитии курдук. Ким эрэ песенник мунньар этэ да? Ким эрэ песенник мунньар этэ быһылаах дии. Песеннигэ Роза Петровна. Елизавета Ивановна бу наһаа үчүгэй коллекциялаах эбиккин бэйэн уонна бу кэнэҕэски кэнэҕэс коллекциянан дьарыктаныахпыт диир дьоҥҥо холобура тугу сүбэлиэн этэй, тугу баҕарыан этэй баҕа санааларын? Оттон коллекциялар диэн наһаа интэриэһинэй өссө үчүгэй буола историятын үөрэтэр. Холобура бу Тимох Тимэҕи киһи төһө баҕарар үөрэтиэн сөп буолла диэн. Ону туох диэн ааттаан билбэппин. Капури Миша наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ барытын. Школа диэн научная практическая конференция диэн кыттыбыта диэн онно. Уонна буоллаҕына киһи бириэмэтин аттар, бириэмэтин ыттараҕын. Интэриэһинэй баайа хомуйан маннык тигэ олордоҕуна уже бириэмэ үчүгэй баайа булар ат маннык арааран барытын арааран. Ону хомуйун диибин туох интэриэстээххитин.